Ko, Mak. Sudah kan, Mak? Iya, lewatnya. Hah? Kopi? Kok kue nama itu nak rupiah? Itu rambut dia nan pendek. Agiah dulu baburu babi. Hah? Aro lamo? Lamo lamo. Adih, agiah buru babi cek lu, Buya, Bang Reno. Agiah buru babi cek lu, Pak, ado tu kan. Abah cakap. Iyo, hanyo lah cimok cek inyo. Ah, tanya nyo. Latih, latih. Kalau ada tanya. Jadinyo, cek. Buru babi nah. Ya. tadi, ndak, Ratok Solok tadi lu. Ratok Solok lu, Jo. Ratok Solok ni nak. Ya, Ratok Solok.